Khulumkha, ang Saina Rupini. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kaibrwi chitham sanmungno twiwi NH8 lahar kotor kasunani bagwi tangsal horni simino hathai kotoro kuthumlaikha TUIRPC adongrok. Phiyaba tangsal horono haste haphang tei hasteni Tiprasa hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok supungwi rwnani kok rwjakmani bai paithago lahar kasuya sini swkangno rosawi naharjakha lahar kasumungni damrokmung. Tangsal sarikni simi kwmajak tongmani Bisalgor Larsingmura Bongsibari kamini Priya Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk hamjwk. Phiyaba kwraksal phungo kamini kaisa rubber bagano buphango khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaiwi thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. Bwtharjakmani de eba sak mujungwi thwimani chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Kwrak sal phungo Bisramganj amchaio rail malkhung pherejak khoroknwi siklani mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha Bisramganj amchai. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Phiyaba tabukbo borokni sinimung mayakho police. Hasteni tong kwchangno swbaiwi CPIM no mileage rwnani bagwi Trinamool Congress ni ochai tongo. Hasteni borokrok chwng jotono emotional gwnang. Phiyaba abo ya je chwng hasteni lukurok politics o mokol kana. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi abo haino bising gwnang kokthai samung tisakha MLA Sushanta Chowdhury. North East ni bisingo Tripura hasteni rangthong domani bai swkangwi tongo. Aboni bagwi chengkha hasteo musumung. Hasteni khoroksa khoroksa borokno double ajimung khlai rwnani naharmungo samung khlai tongo haste haphang. Kwrak salo hasteo plastic free khlai rwnani naharmungo hani snamjak chani cup bakmani pandao kok sana thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Kaibrwi chitham sanmungno twiwi TUIRPC ni bwkhaktwi kwrak salo kasujaknani kok tongmani NH8 lahar kotor. Aboni bagwi kwrak sal phungo TUIRPC ni adongrok bai kok salainani bagwi hathai kotor amchaio thangwi sogwikha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. 2023 Bidhan Sabha chongbario bwskango tonwi kwrak salo haino hai Khowai Ramchandra Ghat ni Purbo Belsora amchaio dal bidal bodol yakarwi 93 family ni 187 voters wngkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha ADC ni EM Suhel Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. 43 sanmungno twiwi NS8 lahar kotor kasunani bagwi tangsal horni simino hathai kotoro kuthum laikha TUIRPC adongrok. Aboni bagwi hathai kotor amchai gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR. Phiyaba tangsal horono haste haphang tei hasteni Tiprasa hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok supungwi rwnani kok rwjakmani bai paithago lahar kasuya sini swkangno rosawi naharjakha lahar kasumungni damrokmung. Bisi kolokma jora romwi thangwi tongnani bagwi nangkukmani dal bidal manthai sokthaini phataro tongkwchang tongkhoro kiphilnai silai patham twinai dophani bagwi salsa choba khlainairok. Oboni bagwi borokni thangsung tongkhor tabuk belai chacharao kwlaijak. Narwkjakliya tongkwchangni hapharo kiphilmani jorao kok rwjakmani swmai. Oboni bagwi swkango jora khajak tongmani hai khe 43 sanmungno twiwi haino hai NH8 lahar kotor kasunani bagwi tangsal horni simino hathai kotor kuthum laikha TUIRPC adongrok. Oboni bagwi hathai kotor amchai gwnangwi thepajakha kwbangkuk police tei TSR. Phiyaba tangsal horono haste haphang tei hasteni Tiprasa hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok supungwi rwnani kok rwjakmani bai paithago lahar kasuya sini swkangno rosawi naharjakha lahar kasumungni damrokmung. Patimungno twiwi TUIRPC ni achukphang Daniel Borok sakha, kwtal kwcham bebagwi 43 sanmungno twiwi NH8 lahar kotor kasunani bagwi phailaijak dal bidal mothani sengkrak adongrok. Phiyaba haste haphang tei hasteni Tiprasa hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok bebakno supungwi rwnani kok rwjakmani bai lahar kasumung rosawi naharjak sinai hwnwi. Chini overtime non accepted borokni case bai manthai manani wngkha. Chwng hambai rwnai. Hasteni sorkarno hambai rwnai. Hambai rwnai. Hambai rwnai. Tini chwng kuthumani hwnkhe TUIRPC chini ha dophani bagwi choba khlai phainai silai twinairok chini manthai mannani dophani bagwi agi choba khlai dophano phiyokna hinwi thangmani a manthai manna bagwi maya khe tongmano manna bagwi chwng lama kasunani bagwi kuthum laimani. Abo tabuk bwswk jora buma hai agokjak. Tabuk hwnkhe wai wai agi bo kasuka kwbangmano. Tini o hwnkhe kaham khe je state government, haste sorkar, je chini bukung bara hamkrai ni department, tribal affair, tei home department, jeta chini borokni bagwi nainai ba chini yak tisai phainai, bongni nainai bagwi a je kuthum laimung panda o salaijak kha, aro kaham khe no salaikha, kaisa kaisa khe cherwi salaijak kha, agi amsai khe salaijakya, amo hai khe gosijakya. Hwnkhe abo salainai je chwng samani abo bebakno gosika, swijakha. Kaibwswk sanmung tongmani? Sanmung hwnkhe bono ta hwnai, bono 43 ba 43 ta. Abo khe kwtal bo tongo, kwcham bo tongo. Tei kaisa tongo, jeto Ingreji bai khe pending, kwchajak, tangjakya, tangwi jak maya, abo hwnkhe 21 ta. Hwnkhe abo jotono supungjaknai hwnwi da kok rwkha? Jotono supungjaknai, tabuk norok je khana ma khe khana, soni ma khe soni, nokni system khe rwna nangmani a list no rwsidi, abo verify wngnai, norok abo samung tangna sinai. Phiyaba agi rogo nukha lama kasuna hwnwi phaibo horsan horono rosai thangmarok. Aphuru khe, aphuruni hai buda tabukbo rosai thangwi sanmung supungjakya wngwi tei waisa lama kasuna hwnwi phailaina nangno bahai ma tong? Ao, abo thaisingno ang sarakha Bangla bai. Jodi 100 te 100 hoi na, hai diba? Abo to wngya. Hai phano tini omo wngkha to Chief Minister ni dagimung bai, Chief Secretary ni dagimung bai, Secretary Tribal Affair, Director tei Home tongwi abo sijak blai ba, abo to wngsinai. Wngya hwnkhe to chwng abo ma khlainai abo to. Tangwi hwnkhe aswk bisi je bororok case hwnkhe norok saimano jotono. Yak tisai phaibo yachakjakya CRP, BSF, Assam Rifle, SB, SIB ba DM, montri ni phanne ba rajniti leader ni thani ba rwnai tongo. Amo hai rok jeta chwng over bo hwno, jeta yachakjakya non accept bo hwno, bongni case no bo list rwui tongkha khe nai rwnai, court ni olo phaibo nainai, jail o tongmano bo nwng application rwui bo naikhe abono bo borok khainai. Hwnkhe omono chwng naimani, chwng ha dophani bagwi phaimani. O manthai, o abo hwnkhe chwng oro phaima bo borok chana nangma abo se. Soi manthai hwnkhe to chini thani sakale village force ADC o je nangmani sanmani, agi ADTM ni chukti o tongo. Hwnkhe abo to ayang di norok nangkhe sawi file process khlai di. Abo hai. Hwnkhe nongni je ha kwmai thangmani, busu jora samni chini orni wngphano chini ha bobo hai land restoration ha kwmai thangkha, buibai najakha. Aborokno norok borokni bumung biyang tam thangkha rwdi, DM, ADM ba SDM twi abo naijaknai, abo pherogwi rwjaknai. Bo jesa jaga phano tong chini o haste bebagono. Hwnkhe omono chwng naimani. Hwnkhe emo hai abo to ha dophani bagwi se. Chini bagwi ba ang nwng ba jeskang chai tongya diba. Haiphano chini bagwi bo je manthai tongmani. A manthai rok gosika khlaijak sinai. Khorok bwswk tong norokni bodolo? Chini bodolo hwnkhe abo lekha bailiya. Bahai khe lekha bailiya hwnkhe tamhinai khoroksa khoroknwi phainai jeta haba lenglama o dophani samung tangmung choba o abo lekha baiya. Tangwi hwnkhe romni, nokno tai kisa sai khwnano TNV accord no jeta TNV rok, nini central government bai khlaimani NLTNV ba tei alka NLT bo tongo, central government, state government bai ADTF, chini haste bai rajya sarkar bai khlaimani saichung kwnwi khe phainai se bangkugo. Amo hai se tamhinai abo chwng lekhai naimani, amtwi siming se 10,000 lai thango. Chubanai bo 10,000 no kao. Nwng sana charnai kharnai dukhu manai kwrwi diba? Chwngno rang rwkha, mai cha rwkha, bwta thango, bahanok thango hinwi police kai bujakha. Eboni case agini siming sai phaimani tabuk belai tanjagwi tongo, khaijagwi tongo. Chwngno saka bo jaga biyango kwchai tong. Humo, humni thaide nini court o thanai, cheri naidi, norok bo khlaidi, approach khlaidi, khlai tongo. Omoni bagwi ang agi chiri khogwi phaimani, omono twi tongmani, salbrum tabuk ekdom case tanjagwi chwngno tabuk saka. Aswk bisi romwi je yak tisa phaimani aboni list ma rwnai. Tai sabo sabo case withdraw wngkha ma rwnai, saboni case withdraw wngya kho ma rwnai, borok tabuk khlai tongo abo. Chwngno list rwnai, chwng abo naibainai. Sabo karjak tongkho maya kho, abo borok ma rwnai. Chwngbo ma rwnai, chini bising karjak tongkha, saichung kwnwi phai, waini waitham thangwi office o thanglaiya tongo. Hingkhe tabuk chini borok ma rwphainai. Kebo karjagwi tini phaiya tongkhe, baksa hamle podre pa hamya sana. Chwng hamya samano chwng kunu wngjakya. Samung khlai thangkhe hamjaknai. Haiphano a borok rok phaithwng, rwphaithwng, jotono manthwng. Age fulfill sir, age tamo fulfill. Norokni choba bisi bwswk rok nang khna tini jora sok phainani? Ang chengmani hingkha khe 2004 chini tripartite agreement chengmani, 6 ni simi ang omono chengo. Hingkhe tabuk 2006 romkha hingkhe haida. Tini bwswk wngkha 15 years bisi chiba. Aswgo tini o jaga o sok paikha. Bo hai. NH 8 lahar kotor kasunani bagwi Chandra Sadhu Para amchaio TUIRPC ni adongrok thumlaimani koktwma mankheno hathai kotor amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhaksteni SDM, Jirania SDPO no khobwi kwbangkuk police tei TSR. Thank you সবাইকে। আমিও চলি। আমাদের অনেক লোক আছে। মিস্টার যাই ইয়ে থাকলেও আপনারা Daniel, I am coming. Okay, okay. Most I will meet you in the market. Yes, yes. Okay, okay. চলবো, চলবো। নমস্কার, ধন্যবাদ। আমি এসডিএম জিরানিয়া। আমার পাশে আছেন আমাদের এসডিপিও সাহেব, আছেন টিওয়াইপিসিআই নেতৃত্ব, secretary, president, vice president. তো এতক্ষণ ওনারা ওনাদের বিভিন্ন দাবি দাওয়া নিয়ে সরকারের সঙ্গে আলোচনা করেছিলেন। 2-3 দিন আগে আমাদের সঙ্গেও আলোচনা হয়েছিল। তো ওনারা সরকার বাহাদুরের কাছে যে কথাবার্তাগুলো, দাবিগুলো ওনারা পেশ করেছেন, আপনারা সবাই শুনেছেন। ওনারা খুব খুশি যে সরকার বাহাদুর আস্তে আস্তে একটা পদ্ধতির মাধ্যমে সব কিছুই করার জন্য চেষ্টায় আছে। তো সেই জন্য ওনারা কালকের যে রুট ব্লক হওয়ার কথা ছিল, সেটা ওনারা উইথড্র করেছেন। আমাদের মাননীয় মন্ত্রী আসবেন, আপনার আসার পরেই সকালবেলা হয়তো ওনারা একটা শৃঙ্খলাবদ্ধভাবে এখান থেকে চলে যাবেন। তার জন্য আমি জিরানিয়া প্রশাসনের পক্ষ থেকে ওনাদেরকে আন্তরিকভাবে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে ধন্যবাদ জানাই। সবাই শান্তিপূর্ণভাবে আমরা যেভাবে জন্ম থেকে আছি, এখনও থাকবো, আগামী দিনেও থাকবো। সবাইকে নমস্কার। Jirania ni simi Probir ni kokthum Chini Khorang. Tangsal sarikni simi kwmajak tongmani Bisalgor Larsingmura Bongsibari kamini Priya Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk hamjwk. Phiyaba kwraksal phungo kamini kaisa rubber bagano buphango khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaiwi thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. Butharjakmani de eba sak mujungwi thwimani chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Kwraksal phungo kamini kaisa rubber buphango khoroksa Tiprajwk hamjwkni mang kwthwi manmani patimungo kwmangmao kwlaikha Bisalgor Lalsingmura Bongsibari amchaini lukurok. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. Bwtharjakmani de eba sak muchungwi thwimani chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Koktwmao saimanjakha, tangsal sarikni simi nokni kwmajak tongmani Bisalgor Lalsingmura Bongsibari kamini Priya Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk hamjwk. Nogo bini bisik nwi tei taltok omorni khoroksa chwraibo tongmani koktwma. Kwraksal horo hopungno yang uyang naituk laimani yagulobo kaisa thaio naitugwi manliya bono nukhungni bororok. Phiyaba kwraksal phungo kamini kaisa rubber bagano buphango khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. Thwinai hamjwkni bwsai Joy Surya Debbarma koktwma rohormani yagulo patimung thaio phai sokphaikha Priya Debbarmani buma tei buphasong. Patimungno twi thwinai hamjwkni bwsai Joy Surya Debbarma sakha, obo sak sak thwimani patimung ya hwnwi. কাজ করতেছে, বুঝলি? এরপরে তারা ফোন করে, মানে 6টা, 6:30টা বাজে, বাড়ি মানে পুষ নাই, বাড়ি পুষ গেছে না। এরপরে বাড়ির কাছে বডি আছে, হেতে ফোন করছে আমার কাছে, হেতে বলে বাড়ি নাই। এরপরে মুরুকে দিয়ে লুয়া আসে না, এরপরে আমি বাড়ি গেছে, এরপরে আমার হেতে নিয়ে গেছে, গিয়ে নাই। আমি সব দিক যেতে যেতে এরিয়া আছে, সব দিক খোঁজ করে লাইছে, নাই, পাইছে না। এরপরে একজন রাত্রে, আজকে সকালে আসে না, একজন রাত 4টা আসে, এটা দেখছি, এটা আমার বাড়ি কইছে, তোমার 13। কালকে কয়টার সময় বাড়ি থেকে বেরিয়েছে? এটা হেতে? তোমার ফ্যামিলি, হ্যাঁ? বউ বেরিয়েছে 5:30টার সময় বাইরে বেরিয়েছে। সকাল না বিকাল? বিকাল। বিকাল 5:30টার সময় বেরিয়েছে। রাত্রেবেলা সব দিকে খুঁজছো, পাইছো না? পাইছে না, সব দিক খুঁজে দেখছি। আজকে সকালবেলা? পাইছি। বাড়ির কোন, কত, বাড়ির থেকে কতটুক দূরে? ওখানে কমসে কম এটা থেকে ওই বিএসসি। বিওসি পর্যন্ত প্রায় 1 কিলোমিটার দূরে। 1 কিলোমিটার। গিয়ে কি দেখছো? কি দেখছো? লাশ দেখছি। ফাঁসি। ফাঁসিতে? তো তোমার কি মনে হয়, এটা কি ফাঁসি না অন্য কিছু? আমি তো যেতে মনে দেখি তো ফাঁসি না। এটা অন্য কিছু নাকি? কি মনে হইতেছে এটা? এটা ফাঁসি না, এটা খুন হইতেছে। খুন? তোমার নাম? জয়সূর্য দেববর্মা। তোমার নাম? জয়সূর্য দেববর্মা। বাড়ি কোন জায়গা? বংশীবাড়ি। এখন লাশ কোথায় আছে? ওখানে হাসপাতাল আছে। কোন হাসপাতালে? Yang tei khaksa phaising thwinai hamjwkni buma sakha, bwchamri koktwma rohormani yagulo bwsajwk thwimani koktwma manwi phai sokphaikha hwnwi. Bwchamri belai borok kaham, nukhungo bo kwrwi mungsa kok banglaimani hwnwi, haikhe tamoni bagwi obo hai patimung wngkha, obono twi kwmangmao thwinai Priya Debbarmani buma. Sir, আমি তো কইতে পারি না। আমার গ্রামে তো গোলাঘাটি। ওই জামাই আমার কাছে ফোন করছে, হ্যাঁ। "মা, আমার বউ নাই।" তাইলে এখন তাড়াতাড়ি আইও। আমি আইছি, 6টা কি 7টা দিকে আইছি। সবাই ঘুরিয়া, সবাই আমি দেখছি, কেউ খোঁজ পাই না। এখন সকাল হইলে 6টার সময় হইলে ওই ফাঁসি দিয়া পাইছে। আর কিছু কইতে পারি না আমি। কি হয় আপনার? হ্যাঁ। আপনার মেয়ে? হ্যাঁ, আমার মাইয়া, বড় মাইয়া এটা। নাম কি? প্রিয়া দেববর্মা। জামাইর নাম? জয়সূর্যা দেববর্মা। বাড়িতে কোনো ঝামেলা ছিল? হ্যাঁ? বাড়িতে কোনো তাদের মধ্যে ঝামেলা ছিল নি? তাদের মধ্যে কোনো ঝগড়া ছিল নি? না, না, ঝগড়া হইছে না। এবার এরম হইছে। আরো সংসার করলে তো কিছু মিছে ঝগড়া হয়, তবু এখন তো ঝগড়া হয় না। এর লাগি আমিও নিজেও নিজে বুঝতে পারছি না কেমনি মারা গেছে। ও, আপনার জামাইর নাম কি? ও, বিরাম দেববর্মা। তাদের মধ্যে কোনো ঝগড়া নাই না? নাই। জামাই তাহলে ভালো মানুষ। O patimungno bwtharjakmani de eba sak muchungwi thwimani chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Bishalgarh sakhamnogo rohorkha police. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salphungo Bisramganj amchaio rail malkhung pherejak khoroknwi siklani mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha Bisramganj amchai. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Phiyaba tabukbo borokni sinimung mayakho police. Kwrak salphungo Bisramganj rail station ganani rail lamao khoroknwi siklarokni mangkwthwi kwlaijak nukha gana gini amchaini lukurok. Logi logi Bisramganj thanao rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Rail lamao khoroknwi siklarokni mangkwthwi kwlaijak manmani koktwma khwnalaikheno patimung thaio kuthumlaikha amchaini kwbangma lukurok. Police ni khakamung kwrak salphungo rail laimani jorao rail malkhung phrekjagwi thwikhna hwnwi. Phiyaba tabukbo borokni sinimung mayakho police. Emne biyangni phaimani a train khai? Biyangni phaimani train abo to phaimani mane bo gini kwthwi. O, kwthwi khobor mani norok? Khobor mankha. Emne khorok bwswk thwikha? Khoroknwi. Chwla mang da? Chwla mamang. Emne borokni kami rok khe saida mankha? Kami rok wngkha abo kebo saimaya, oroni local borok rok abo bono sinna kwrwi, kebo sinna kwrwi. Kebo sinna kwrwi na? Hwnkhe abo kochuk bwswk time rok wngkha na abo saida? Chwng khobor mama to emne khai 7ta wngkha twi rogo ta, 6:45 rogo mankha na. Hwnkhe chwng oro phaisugwi khe 7ta rogo. Hwnkhe tabuk kuno bini kuno jasoi maya? Mane bono identify khai manai kwrwi kho tabuk. Tophano chwng obono dum bai, dumni sahajyo hwnkhe tei railway station nokni oroni public rok bai khe hai bongni o dead body no mane oroni nori ma twlangkha. Abo tabuk nokni tabuk hwnkhe bono Bisramganj hospital ma twlangnai. Tabuk ni norok tamo mono tamo hinwi uansuknai mo kaisa train bai abo tabuk mane investigation choli tongo. Ulo wngwi ma mane o jaga kuno gothona wngwi thangwi bono yakai kwlangwi pherjak pin thangmano ma hai rok train nok bai. Abono tamo sana muchung no. Abo tamo sachina ho amtwi phangmano. Hwnkhe norok bo je thanani sir? Chwng Bisramganj thanani. Bisramganj thanani. Hwnkhe norok koita somoi khobor man? Chwng iko 6:45 rogo. 6:45 phungni da? Phungni. Hwnkhe omo khe miya horo haiya na phungo no mo bo? Obo gothona wngmani. Chwngno to 6:45 khobor hwnkhe to horo kono khna ta. Sabo khobor horo no? Oi ko railway station ni borok. Hwnkhe railway station ni je aborok khe tamo sa je aroni staff rok? Borok buthamani kok hwnkhe oro dead body ma duita kwlai tongkha hinwi sao. Norok tatar khai hinwi sao. Emne sir accident ni spot ni jaga ni bumung khe? Jaga ni mung khe to Bisramganj railway station ayang Agartala ni phai khe boni bo khe sao oro kom se kom 200 na 300 meter. Aro bisi wngkha. Bisramganj railway station bai gana sa. Mane Agartala ni phaikha khe Bisramganj railway station malai sini. Malai sini. Kom se kom oro 500 meter rok wngnai. 500 meter hoi jabe. Abono swngna muchungmani khe, obo je train ni staff rok ba borok tamo sa borok. Hwnkhe abo hai khe borokno swngkhai se chasinai. Borok se nungnai ba puila. Borokno khe swngnai sidi. Tamo sa hai ta norok tamo sa. Ai to, oro dead body duita kwlai tongkha rail line o. Apni song phaigadi. Hwnkhe chwng phaikha tei. Borok mungsa da sa kun? Ma borok khai sa ba, tai kunu saya borok aswk sao, mane oro dead body kwlai tongkha duita. Norok phaigadi. Hwnkhe nwng borokno kisa swngnai khe chasinai cha. Jehetu borok first to nuknai rok bo bumtwi khe bo nukha. Bong thani kisa nari. Mang tisamani yagulo postmortem ni bagwi Bisramganj sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba nukhungni kebo bororok thaisak postmortem khlaijak glak hwnwi koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni tong kwchangno swbaiwi CPIM no mileage rwnani bagwi Trinamool Congress ni ochai tongmung. Hasteni borokrok chwng jotono emotional gwnang. Phiya ba abo ya je chwng hasteni lukurok politics o mokol kana. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi abo haino biching gwnang koksil samung tisakha MLA Sushanta Chowdhury. Aboni loge loge Saradani patimungo romjaknai khoroksa borok se Trinamool Congress ni wngwi kokthum panda khlaio hwnwi kokthum pandao sejamani kok tisakha MLA Sushanta Chowdhury. Hasteni thwngkwrwngno khlaijagwi tongo swklwknani chaitokmung. Hasteni lukurokno chaya phaising sotormani nugwi tongwi khorang tisayawi tongwi manliya siring siring achugwi. Saradani patimungo romjaknai khoroksa borok se Trinamool Congress ni wngwi kokthum panda khlaikha. Bororokno kwmangmao khiklainani bagwi simino borokni o kokthum panda. 2018 bisio CPIM no mechenwi sokphaikha yokmung. Phiyaba laithangnai bisisa jorao hasteni lukurokni bagwi mungsa bokhorok sajakmani kwrwi se bodol. Achomsa hasteni tong kwchangno swbaiwi bokhorok tisanani naimani uklogo tamo naharmung tong. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi obo haino biching gwnang koksil samung tisakha MLA Sushanta Chowdhury. রাজ্যের জনগণকে এবং রাজ্যের শান্তির পরিবেশকে বিষিয়ে তোলার যে চক্রান্ত, এটা দায়িত্বপূর্ণ এবং পৃথিবীর সর্ববৃহৎ দল হিসাবে সেগুলোর বিরোধিতা না করে সেটা থাকাটা বাঞ্ছনীয় নয়। তো স্বাভাবিকভাবেই আপনাদের উদ্দেশ্যে আমাদের আজকে যে আলোচ্য বিষয় আমরা আপনাদের সামনে রাখব। পরবর্তী সময়ে সাংবাদিক বন্ধুদের যদি কোনো প্রশ্ন থাকে, নিশ্চয়ই আপনারা সে বিষয়ে আলোকপাত করবেন। আমরা দেখছিলাম কিছুক্ষণ আগেও আগরতলার একটা হোটেলে সাংবাদিক সম্মেলন চলছিল তৃণমূল কংগ্রেসের, এবং সারদা কাণ্ডে জেল ফেরত একজন ব্যক্তি সেই সাংবাদিক সম্মেলন করছিলেন, সাংবাদিক বন্ধুদের সম্বোধন করছিলেন। সেই একই বিষয়, সারবক্তা বা সারমর্ম কিছু নেই, একই বিষয়, মানুষকে বিভ্রান্ত করা, অলীক স্বপ্ন যে 2023-এ তৃণমূল কংগ্রেস ত্রিপুরায় সরকার গঠন করবে, ক্ষমতা দখল করবে। আমি জাস্ট আলোকপাত করতে চাইব, কারণ আমি ব্যক্তিগতভাবে, আমরা সিপিআইএমের বিরুদ্ধে লড়াই করে যখন ক্লান্ত হয়ে পড়েছিলাম এবং এই রাজ্যে 25 বছরের সরকার কমিউনিস্ট পার্টির নেতৃত্বে যে চলছিল, তাতে কংগ্রেস দলে থেকে যখন আমরা হাঁপিয়ে উঠেছিলাম দিল্লির দোস্তি ত্রিপুরার কুস্তিতে, একটা সময় 9-10 মাসের জন্য তৃণমূল কংগ্রেসের শরণাপন্ন আমরাও হয়েছিলাম 2016 সালে। কুণালবাবু বা বিগত কয়েকদিনে ব্রাত্য বসু, মলয় ঘটক, ঋতব্রত ব্যানার্জি, এই সমস্ত নেতৃত্বরা, অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়, বিগত কয়েকদিন ধরে যেভাবে রাজ্যবাসীকে বোঝানোর চেষ্টা করছেন যে তারা 23-এ সরকার দখল করবে, স্বাভাবিকভাবেই রাজ্যবাসীর মনে একটা কৌতূহল সৃষ্টি হয়েছে যে বিগত 10 বছর ধরে যে দলটার ত্রিপুরা রাজ্যের সংগঠন নিয়ে কোনো মাথা ব্যথা ছিল না, হঠাৎ করে এই সুন্দর পরিবেশটাকে বিষিয়ে তোলার জন্য ত্রিপুরা রাজ্যে তাদের কেন আবির্ভাব হলো? আপনারা সাংবাদিক বন্ধুরা, বর্তমানে আমরা সোশ্যাল মিডিয়ার যুগে বাস করি। আমাদের প্রত্যেকের হাতে অ্যান্ড্রয়েড, আইফোন রয়েছে এবং আজকে আমাদের এই সাংবাদিক সম্মেলন পৃথিবীর বিভিন্ন জায়গায় সেখানে লাইভ হচ্ছে, মানুষ দেখতে পাচ্ছে। তো ফাঁকি দেওয়ার কোনো জায়গা নেই, মানুষকে ভুল বোঝানোর কোনো সুযোগ নেই, স্থান নেই। আপনারা নিশ্চয়ই বুঝবেন, মানুষও নিশ্চয়ই সুন্দরভাবে বুঝে নেবে। Obini logi logi kokthum pandao MLA Sushanta Chowdhury teibo sakha, hasteni tongkwchangno swbaiwi CPIM no mileage rwnani bagwi Trinamool Congress ni o chaitokmung. Hasteni bororok chwng jotono emotional gwnang, phiyaba oboya je chwng hasteni lukurok politics o jotono mokol kana hwnwi. মানুষকে ভুল বোঝাতে হবে, বিভ্রান্ত করতে হবে, এই জায়গায় দাঁড়িয়ে রয়েছে রাজনীতিটা। তো আমার আহ্বান থাকবে রাজ্যের জনগণকে যে যেটা কংগ্রেস পারেনি, বিগত দিনে তৃণমূল পারেনি, ভারতীয় জনতা পার্টি সেই জিনিসটা করে দিয়েছে, রাজ্যের মানুষকে মুক্ত করে দিয়েছে কমিউনিস্টের অপশাসন থেকে 25 বছর। তৃণমূল চাইছে বাঁকা পথে আবার কমিউনিস্টের হাতে রাজ্যটাকে তুলে দিতে। শিখণ্ডীর মতো মহাভারতে আমরা দেখেছিলাম, ইনডাইরেক্টলি কমিউনিস্টকে সাহায্য করে দাও, সরকার গঠনের নাম করে মানুষকে বিভ্রান্ত করে ভোট কাটাকাটি করে দাও, তবে মানুষ বিভ্রান্ত হয়ে যাবে। ছোট্ট রাজ্য, 200, 400, 500, 1000 ভোটে সেখানে বিধানসভা জয় পরাজয় সংঘটিত হয়। তো স্বাভাবিকভাবেই মানুষকে বিভ্রান্ত করে দিয়ে কমিউনিস্টের হাতে যদি আমরা সরকারটা তুলে দিই, তবে মানিকবাবু খুশি হয়ে যাবেন, সীতারাম ইয়েচুরি খুশি হয়ে যাবেন, প্রকাশ কারাতরা খুশি হয়ে যাবেন, বিমান বসু যার সিগন্যাল দিয়েছেন গত 5 দিন আগে যে এখন আমাদের তৃণমূলকে সঙ্গে নিয়ে চলতে কোনো আপত্তি নেই, কারণ আগামী দিনে কমিউনিস্ট, কংগ্রেস এবং তৃণমূল সর্বভারতীয় স্তরে তারা একসঙ্গে থাকবে, কারণ পশ্চিমবাংলায় এখন আর তৃণমূল কংগ্রেসের শত্রু কমিউনিস্ট পার্টি নয়, এখন প্রধান বিরোধী দল হয়ে গেছে 3 থেকে 77-এ ভারতীয় জনতা পার্টি। বন্ধুরা, আমার আহ্বান থাকবে রাজ্যের প্রতিটি অংশের জনগণের কাছে যে সরকার চলছে, ভুল ত্রুটি থাকতে পারে, কিন্তু এর অর্থ এই নয় যে কমিউনিস্টকে ফায়দা করে দিতে হবে। সরকার চলছে, নতুন সরকার, মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে প্রত্যেকের মন্ত্রীরা নতুন, বিধায়করা নতুন, তার আগে কেউ মন্ত্রিসভায় তাদের অভিজ্ঞতা নেই। রাজ্যের মানুষই ভুল ধরিয়ে দেবে। রাজ্যের মানুষের থেকে শিক্ষা নিয়েই আমরা আগামী দিনে নতুন করে আবার ত্রিপুরাকে সাজাতে চাইব, কিন্তু অরাজক পরিবেশ তৈরি করে নয়, রাজ্যের মানুষকে বিভ্রান্ত করে নয়। প্রতিটি অংশের মানুষকে সঙ্গে নিয়ে আমাদের যে সুন্দর ত্রিপুরা মোদিজি ডাক দিয়েছেন, আমাদের সরকার কাজ করছে, মুখ্যমন্ত্রী কাজ করছে, সেই দিকে আমাদের এগিয়ে যেতে হবে। কোনো বিভ্রান্তির শিকার যেন আমরা কেউ না হই, সেদিকে আমাদের লক্ষ্য রাখতে হবে। এবং গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, এর অর্থ এই নয় যে এলাম, ফ্লাইট বোঝাই করে, কোটি টাকা খরচ করে হোটেলে থেকে মানুষকে বিভ্রান্ত করব, সরকার গঠন করব। গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমাদের প্রতিটি ইঞ্চিতে ইঞ্চিতে আমাদের লড়াই হবে। আমরা গণতন্ত্রে বিশ্বাসী। পৃথিবীর বৃহৎ দল ভারতীয় জনতা পার্টি আমাদের গণতন্ত্রে বিশ্বাস করেই বিগত দিনে আমাদের লড়াই করে কমিউনিস্ট পার্টিকে আমরা হারাতে পেরেছি। ইঞ্চিতে ইঞ্চিতে আমাদের লড়াই হবে গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে, মানুষকে সঙ্গে নিয়ে, মানুষকে ভালোবেসে, মানুষের আশীর্বাদকে পুঁজি করে। সুতরাং বন্ধুরা, আপনারাও সহযোগিতা করবেন। Rajakhor Ogulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. North East ni bisingo Tripura hasteni rangthong domani bai swkangwi tongo. Aboni bagwi chengkha hasteo musumung. Hasteni khoroksa khoroksa borokno double ajimung khlai rwnani naharmungo samung khlai tongo haste haphang. Kwrak salo hasteo plastic free khlai rwnani naharmungo Tripura Khadi and Village Industries Board ni saktarmung bai Agartala Sukanta Academy o luajijak hani snamjak chani cup bakmani pandao kok sana thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteno plastic free khlainani naharmungo kwrak salo Tripura Khadi and Village Industry Board ni saktharmung bai Agartala Sukanta Academy o luajijak kha hani snamjak chani cup bakmung panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao montri okra Biplab Kumar Deb no karwi bo manjakha Tripura Khadi and Village Industries Board ni chairman Rajiv Bhattacharjee no khobwi kubun ojamarok. Pandao Agartala Municipal amchaini 300 hawkers no bakjakha magna 300 hani snamjak cha cup. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, North East ni bisingo Tripura hasteni rangthong domari bai swkangwi tongo. Oboni bagwi chengkha hasteno musumung. Hasteni khoroksa khoroksa borokno double ajimung khlai rwnani naharmungo samung khlai tongo haste haphang hwnwi. আজকে নরেন্দ্র মোদী local for vocal, আর যেমন plastic free দুনিয়ার স্লোগান, সমস্ত রাজনৈতিক নেতৃত্ব, বিশেষ করে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আওয়াজ তুলেছেন, তখন আবার সেই আমাদের পুরাতন যুগে আমরা মাটির থালাতে খেতাম, মাটির গ্লাসে জল খেতাম, মাটির কাপে চায় নিতাম, মাটির বাটির মধ্যে সবজি নিতাম, ডাল নিতাম, সেই জায়গা ঘুরে আসছে। সেটার প্রকার হয়তো বা চেঞ্জ হয়েছে। মাটি এটা একটু হার্ড করে তৈরি করা, চীনামাটি বলি। যেটা আজকে আমাদের যে সিমেন্টের বাড়ি ঘর, এই হল তৈরি হয়েছে, সেটাও তো মাটি। মাটি ধীরে ধীরে তার রূপ বদলায়, পাথর হয় পুরনো হতে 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 হতে। সেই পাথরগুলোর মধ্যে যদি চুনের পরিমাণ, লাইমের পরিমাণ বেশি হয়, তো সেগুলো দিয়ে সিমেন্ট তৈরি হয়। বেসিক্যালি তো মাটি। এই দুনিয়াতে যাহি তৈরি হয়, মাটি আছে বলে সবগুলো তৈরি হয়। মাটি আছে বলে বিপ্লব দেবেরও জন্ম হয়েছে। তার মা জন্ম তো এই মাটিতেই হয়েছে না? মানে মাতৃভূমি সর্বোপরি। যে ধাতুগুলোর ব্যবহার আমরা বলছিলাম, সেগুলো মাটি থেকে আসে। Still iron ore থেকে হয়, তো সেটা মাটিতেই থাকে, তারই রূপ একটা। আর তার মূল স্বরূপ যেটা, সেটা হচ্ছে আজকের যে এই চায়ের যে কাপ তৈরি হচ্ছে, এটা হচ্ছে মাটির মূল রূপ। তারপর সময়ে সময়ে তার রূপ বদল হয়, তার ক্লাইমেটিক চেঞ্জের উপর, তার এইজের উপর, সময়সীমার উপর এগুলো পরিবর্তন হয়। আমরাও দুনিয়ার শ্রেষ্ঠতম জীব মানুষ, আমরাও পরিবর্তন করি। দেখুন তো, লাগাতার কি আমরা একটা ধারাকে ধরে রাখি? কাঁসের থালাতে খাওয়া আজ এক সময় গ্রেভিটি ছিল, ঝকঝক করে ধোয়া, লেবু দিয়ে, তেঁতুল দিয়ে, আর তার মধ্যে গুছিয়ে অন্ন তুলে দেওয়া, রুটি তুলে দেওয়া, ডাল তুলে দেওয়া, সেটাও তো এক সময় ছিল। ও ধীরে ধীরে চেঞ্জ হচ্ছে, চেঞ্জ হয়ে আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যখন local for vocal বলছে যে এই দুনিয়াতে যদি কোনো দেশকে সর্বশ্রেষ্ঠ বানাতে হয়, তার প্রত্যেক ধারাকে বাঁচিয়ে রাখতে হবে। ধারাকে বাঁচিয়ে রাখার জন্য মৃৎশিল্পীদেরকেও বাঁচিয়ে রাখতে হবে। এখন যদি সমস্ত মৃৎশিল্পী মূর্তি করা ছেড়ে দেয়, এইসব কাজ ছেড়ে দেয়, সবাই যদি এখন অন্য কোনো প্রফেশন নিয়ে নেয়, তাহলে কি চলবে ব্যবস্থা? দুর্গা পূজার সময় মূর্তি কে বানাবে? কালী পূজার সময় মূর্তি কে বানাবে? মাটির কলস কে বানাবে? যতই চেষ্টা করুন, পিতলের কলস, অ্যালুমিনিয়ামের কলস, কিন্তু পুজোর সময় কলা গাছটার সামনে মাটির কলসই রাখা হবে। এটাই আমাদের পরম্পরা। মাটিকে আমরা সবচেয়ে পবিত্র মানি। কারণ কি? মাটি পবিত্রতার কারণ সেটা শুধু ধার্মিকভাবে নয়, সায়েন্টিফিক্যালিও মাটির যে কোনো জিনিস আপনি ইউজ করার পরে খুব কম সময়ের মধ্যে আবার মাটিতে মিশে যাওয়া একমাত্র মাটি দিয়ে তৈরি করা কোনো বস্তুই হয়। মাটির মধ্যেই একটা রূপ স্টিল হয়, সে সহজে মাটিতে মিলবে না, পিতল সহজে মিলবে না, তার জন্য অনেক প্রসেসিং করতে হয়। কিন্তু মাটির এই কুল্লারগুলোকে কোনো প্রসেসিং করার দরকার নেই। আপনি খেয়ে ভেঙে ফেলে দিন, এমনিতেই ভাঙার দরকার নেই, ফেলে দিন, তো কিছুদিন পরে দেখবেন যে মাটির সঙ্গে মিশে গেছে। Rajakhor Ogulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang. 43 sanmungno twiwi TUIRPC ni bwkhaktwi kwrak salo kasujaknani kok tongmani NH8 lahar kotor. Aboni bagwi kwrak salphungo TUIRPC ni adongrok bai kok salainani bagwi hatai kotor amchaio thangwi sogwi kha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Borokni sanmungno twiwi haste haphangni bwkhaktwi sanmung supungwi rwjaknani kokno khwnawi paithago kha phurjakmani bai nogo kiphil baikha sak berogwi tong kwchangni tongkhoro kiphilwi phainai Dalbidal Mothani TUIRPC adongrok. Kok rwui kok narwkliya hakotor tei haste haphang, supungwi rwjakliya swkango kok rwjak tongmani borokni nangmani dalbidal sanmungrok. Oboni bagwi bisi kolokma jora romwi thangwi tongnani bagwi nangkukmani dalbidal manthai sokthaini phatharo tongkwchang tongkhoro kiphilnai silai patham twinai dophani bagwi salsa choba khlai phainai adongrok. Obo hai tongkhoro borokni thangsungni tongkhor tabuk belai chachararao kwlaijak. Oboni bagwi swkango jora khajak tongmani hai khe 43 sanmungno twiwi haino hai NH8 lahar kotor kasunani bagwi tangsal horni simino hathai kotor amchaio kuthum laikha TUIRPC adongrok. Phiyaba tangsal horono haste haphang tei hasteni Tiprasa Hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok supungwi rwnani kok sokphaimani. Oboni bagwi kwrak salphungo TUIRPC ni adongrok bai kok salainani bagwi hathai kotor amchaio thangwi sogwi kha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Borok bai kok salaimani yagulo koktwma thumnairok bai kok salainani thangwi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia sakha, salsa borok hani bagwi belai sacrifice khlai phaijak, khlai phaikha belai kosto, Ishwar tongwi se borok nogo kiphilwi sokphaio, obono chwng borok ma khlainai hwnwi. Chwng khnakha oro chini returnees group rok, borok bibhinno dolni tongo, NLFT, ADTF, tei kwbangma sengkrak bodolni tongo. Borokni kwbangma dabi tongo, o dabi puron wngya kho. Amo twi borok tini kha dumani phunuk kha. Borok oro road block khainani borok plan nakha. Abono ang again khnakha, khnagwi ang salsani swkang CM no ang thang kok sakha. Boni chamber o thangwi ang prai 1 ghonta bo kok salaikha. Bibhinno twi chwng salaikha borokni problem twiwi. Abono twi bo bo haino kha nangjak kha. Ang CM no sakha, kubun desh rogo hwnkhai. Ang bono sakha, Nagaland, Assam rogo hwnkhai borok, borokni returnees rokno belai borok sonman rogo. Ang Salpha ni kok sakha. Tini Salpha rokni kok, NSCN-IM ni kok sakha. Nini Assam rogo borok, nini NDFP rokni kok sakha. Je returnees group rok borok belai kheno aro borok man sonman ador mano, tei package mano. Tini chini borok khe obo hai chwng goto bigoto 25 bosoro borok kunu manliya. Borok to borok onek kosto tang bo kok sakha. Ang bo tei sakha, chini returnees group onek borok educated tongo, sikito tongo borok bisingo. Lekha kwrwng tongo, buddhi gwnang tongo, kintu borok oro phaiwi borok kunu kam maya, kunu kaj maya, haino borok bikhari wngma tongo. Belai kha khammani kok ang sakha borok. Tei borokni case pending kwbangma tongkho, tak phano case paiya kho. Borok to already surrender khe phaikha. Borok surrender mane tamba borok normal life o khaina bagwi borok ongkhai phaikha. Je borok manush motoni bulungo. Abono chwng borok tini normal life phaimani bagwi borok kwbangma case pending tong, tak phano borok suraya charaya omo hai borokno chwng kisa ma nainai ang sakha. Hwnkhe bo nainai so. Tei road block khaimani abo khe tini success wngkha. Road block khaimani borok sakha 100% success wngya phano, motamoti 60% success wngkha borok sakha. Chwng saimano omo hai road block khai khangkhe onek chini osubida wngo. Abo belai kheno chini jonogonni bagwi, sara Tripura rajyoni bagwi abo belai disturb wngo, khoti wngo, abo borok bo manekha. Abo borok chwng chini request bai, chini government request khlaikha borokno, obo hai road block khaima rok khe belai chaya, jonogonni khoti wngo, lakh lakh koti koti obo hai nuksan wngo, obo kok salai. Borok manwi nakha. Bo dabi dabi tini jora tei Especially borok daibani borokni case tanani. Abo chwng tabok case list nanai, sabsa case pending tongkho, abo chwng nainai. Tei borokni rehabilitation, nok rok tang rijak ya borok tongkha kwbangma, o hai scheme tongo, aborokno chwng naikini khainai. Tei borok je dabi khaimani nini renaming of the old name, agini kwcham bumung rokno borok swlainani bagwi chesta khaimani, abono chwng already gosajak. chini kwtal sorkar, BJP IPFT sorkar, omo ani department nai tongo. Ang already committee khaijak tongo. Like chini Sukendu Debbarma, chini bo chairman, o renaming committee ni abo already government approve. Ang obo hai mansago je buini baire ni borok hai, Nagaland rogo, nini Assam rogo, je returnees rok somaj o bwrwi man soman ma. Nwng naidi Salpha rok, ang to onek swi mano, Salpha nini Alpha ni returnees group rok, borok se omo hai drop gate o borok malik khai wng tongo. Aro kuno police kwrwi, nwng thangnai di, omo na oboro Assam rogo. Salpha rok se aro drop gate control khaio. Borok se gate kaso borok se rang nago. Abo Salpha ni phano thango. Obo ang nukjak. Chini oro khai omo hai khaijak ya. Abo tei chwng salai tongo. Mane mang chwng joto cooperation khlailai. Je kono somosya hwnkhe chwng kok salaima bisingtwi. Through discussion, through talk, abo solve wngo. Kok salaiya hwnkhe kunu solve wngya. Proyojon hwnkhe chwng kok, teibo kok salainai, bahai khe somajo somadhan khaimanai, chwng through discussion, through dialogue, any kind of problem abo sorted out tongo. Abo ang tini belai hambai ma rwo, chini neta rok hambai ma rwo, borok bo dukhu manliya, chwng jottono chini jonogon phaino osubida wngliya, borok indefinite period borok lama kasuna tongmani, borok khlaimano. Block khlai kunu bepar ya, khlaimano. Kintu borok wansugwi, jonogonni sarthe, jonogonni hamkrai rwba wansugwi, borok road block khlailiya. Abo ang belai khe hambai ma rwo. Ang tini phai thangkha, ang tini sapung ang office thangnai. To ang tei salainai, borok salainai. Borok somoi ang salainai. Borok ang belai khe tini khusi wngkha, belai khe hamjakha. Chini Daniel, chini Anando Babu songno borok ni netritwe tei chini jotto takhuk bukhurok, oro jottono sengkrak bodol. Norok once upon a time norok sacrifice khaikha ang sai mano. Norok bwswk kosto mai phaikha jibono. Ishwar tongo hinwi bachai phaio. Norok onek songorso khaikha life o, onek sacrifice khaikha life o. Abono chwng mulayan ma khainai, abo chwng respect ma khainai. Khainai jottono koi paigo, jottono nok thangbai jadi. Jekhono problem, jono sadi, je mansak, ang miyaphru saka chwng, ang gusna khaikha, chini BJP IPFT sorkar ni Narendra Modi, boni hamjakma bai. O prothom bar Tripura ni history o Halam community no 500 koti rang rikha. Halam community. Ole chwng project rohorkha, bwsang soi roi rohogo. 500 crore Halam community bai borok kaisa package rikha. Bo nok tangnani, hai khainani, kwbangma scheme aro no chwng borok abo tabok khainai. Tei nini Orang community, Adibasi, cha bang khainai rok, Orang rokni bai bhaino 500 koti rang rikha borok, o Tripura o. Obo hai ekta itihas. Omo ekmatro tini BJP IPFT sorkar, omono khaima sombhob wngo. Borokni sanmungno twiwi haste haphangni bwkhaktwi sanmung supungwi rwjaknani kokno khwnawi paithago khaphurjakmani bai nogo kiphil baikha sak bedegwi tong kwchangni tongthoro kiphilwi phainai Dal Bidal Mothani TUI RPC adongrok. Chwng hambai rwnai. Jiraniani simi Probidini kokthum Chini Khorang. 2023 Bidhan Sabha chongbario bwskango tonwi kwrak salo haino hai Khowai Ramchandra Ghat ni Purbo Belsora amchaio Dal Bidal bodol yakarwi 93 family ni 187 voters romkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha ADC ni EM Suhel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, bwrwi bodolni ojamajwk Swapna Debbarma tei Monihar Debbarma akosong. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun. 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi hasteo salbrumno dal bidal amchaio bodol swlaimani patimung. Kwrak salo haino hai Khowai Ramchandra Ghat ni Purbo Belsora amchaio dal bidal bodol yakarwi 93 family ni 187 voters romkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha ADC ni EM Suhel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, bwrwi bodolni ojamajwk Swapna Debbarma tei Monihar Debbarma akosong. Pandao kok sana thangwi amchaini EM Suhel Debbarma sakha, Bubagrani ringma bai amchaini joto lukurok pal baksa khe Tipra bodolni bana romkha hwnwi. Mothano belai kheno hambai. Tini chini Ramchandra ADC Village Committee ni bising khobjak chini Mata Maharani AD school ni mato, tini chini amchaini joto khakham lukurok tini Bubagrani thansa kheno yachagwi Greater Tripura ni chobao ongkhornani bagwi 93 family 93 family. 289 voters. 289. 289 voters tini Tipra Motha join khlaikha, kwbangma dal bidal party ni, CPM, IPFT, BJP rokni, chwng borokno kha kaham bai lamsogo, tei chini oro phai manjak phainai chini jotto chini central leaders tongo, chini borom gwnang chini MDC, tei chini jotto leaders rok bo chwng pal khlai chwng borokno kha kaham bai lamsogo, hai kheno chwng baksa kha baksa yak baksa samung khlai lainai bwskango chwng bubagrani sobano kwplai khlaina bagwi. Hambai. Khowai ni simi Biplop ni kokthum chini khorang. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" we just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kaibrwi chitham sanmungno twiwi NH8 lahar kotor kasunani bagwi tangsal horni simino hathai kotoro kuthumlaikha TUIRPC adongrok. Phiyaba tangsal horono haste haphang tei hasteni Tiprasa hamkrai bedekni bwkhaktwi borokni sanmungrok supungwi rwnani kok rwjakmani bai paithago lahar kasuya sini swkangno rosawi naharjakha lahar kasumungni damrokmung. Tangsal sarikni simi kwmajak tongmani Bisalgor Larsingmura Bongsibari kamini Priya Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk hamjwk. Phiyaba kwraksal phungo kamini kaisa rubber bagano buphango khachijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaiwi thangwi sogwikha Bisalgor thanani police. Bwtharjakmani de eba sak mujungwi thwimani chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Kwrak sal phungo Bisramganj amchaio rail malkhung pherejak khoroknwi siklani mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha Bisramganj amchai. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Phiyaba tabukbo borokni sinimung mayakho police. Hasteni tong kwchangno swbaiwi CPIM no mileage rwnani bagwi Trinamool Congress ni ochai tongo. Hasteni borokrok chwng jotono emotional gwnang. Phiya ba abo ya je chwng hasteni lukurok politics o mokol kana. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi abo haino biching gwnang kokthai samung tisakha MLA Sushanta Chowdhury. North East ni bisingo Tripura hasteni rangthong domani bai swkangwi tongo. Aboni bagwi chengkha hasteo musumung. Hasteni khoroksa khoroksa borokno double ajimung khlai rwnani naharmungo samung khlai tongo haste haphang. Kwrak salo hasteo plastic free khlai rwnani naharmungo hani snamjak chani cup bakmani pandao kok sana thangwi abo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. 43 sanmungno twiwi TUIRPC ni bwkhaktwi kwrak salo kasujaknani kok tongmani NH 8 lahar kotor. Aboni bagwi kwrak sal phungo TUIRPC ni adongrok bai kok salainani bagwi hatai kotor amchaio thangwi sogwi kha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. 2023 Bidhan Sabha chongbario bwskango tonwi kwrak salo haino hai Khowai Ramchandra Ghat ni Purbo Belsora amchaio dal bidal bodol yakarwi 93 family ni 187 voters wngkha Tipra bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamchak sogwi naharkha ADC ni EM Suhel Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Ambasani choprop laimani patimungo kwrak sal aichugo tei khorokba TMC ni adongrok romjakmani koktwma manwi kwrak sal diboro haino hai hasteo phai sokpaikha West Bengal hasteni kerong montri Malai Ghatak. Khorokba TMC adongrok romjakmani patimungno twiwi Dolai hangkorni SP bai kok salainani bagwi hasteo phaimani hwnwi sakha West Bengal hasteni kerong montri Malai Ghatak. Hasteni tong kwchangno swbainani naharmungo phatharni phaijak kisaswk Trinamool adongrokni chaitokmung bai laithangnai cha salo Ambasa amchaio khlaijakha kaisa patimung sitra. Patimungo chaitogwi naitukmungo ongkhorwi kwrak sal aichugo tei khorokba samung sitra tangnairokno romkha Ambasa thanani police. Kwrak sal aichugo tei khorokba TMC ni adongrok romjakmani koktwma manwi kwrak sal diporo haino hai hasteo phai sokphaikha West Bengal hasteni kerong montri Molai Ghatak. Romjaknairok wngkha Tamal Basu, Uttom Koloi, Miton Biswas, Pankaj Debnath tei Nitu Malakar. Khorokba TMC adongrok romjakmani patimungno twiwi Dolai hangkhorni SP bai kok salainani bagwi hasteo phaimani hwnwi sakha West Bengal hasteni kerong montri Molai Ghatak. গণতন্ত্র বলে কিছু নেই। বিরোধী পক্ষর যারা কর্মী, তাদেরকে প্রতিনিয়ত মিথ্যা মামলা দিয়ে, ভয় দেখিয়ে, মারধর করে, মাথা ফাটিয়ে, গাড়ি ভাঙচুর করে বিরোধী প্রতিবাদকে স্তব্ধ করার চেষ্টা হচ্ছে। গতকালও আমবাসাতে প্রচুর তৃণমূল কংগ্রেসের কর্মীকে মিথ্যা মামলাতে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। আমি এক্ষুনি বেরোবো, আমবাসা যাব, সেখানে এসপির সাথে কথা বলবো, কোর্টেও যাব, আমাদের কর্মীদের সাথে কথা বলবো। মূলত কি বুঝতে পারছেন, রাজ্যে কি আইনের শাসন আছে না নেই? রাজ্যের আইনের শাসন বলে কিছু নেই। এর মধ্যে আপনাদের কোনো ধরনের কর্মসূচি রয়েছে কি? কর্মসূচি আমাদের তো নিশ্চয়ই থাকবে, আমাদের রাজনৈতিক দল, কর্মসূচি তো থাকবে। পশ্চিমবঙ্গেও তো ভোটের আগে তারা বলছিল, "আমরা নাটক মঞ্চ তৈরি করেছি", মানুষ তার জবাব দিয়েছিল। এই ত্রিপুরার মানুষও ঠিক সময় জবাব দেবে। তাহলে কি বোঝা যাচ্ছে যে, মানে, তৃণমূল গভর্নমেন্ট বা তৃণমূল বিরোধী দল হিসাবে এখানে এখন কি উপস্থাপিত হচ্ছে? তো আমাদের বলার প্রয়োজন নেই, যারা সরকার পক্ষ তারাই তো প্রমাণ করছে কারা বিরোধী দল। Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni tongkwchang swbainani naharmungo phatarni phaijak kisaswk Trinamool adongrokni chaitokmung bai lai thangnai cha salo hor jalikha Ambasa. Patimungo chaitogwi naitukmungo ongkhorwi kwrak sal aichugo tei khorokba samung sitra tangnairokno romkha Ambasa thanani police. Kwrak salo borokno Dolai hangkhor dorbar nogo tisajak khe saldokni bagwi jail custody rohorkha borokno hangkhor dorbar nok. West Bengal no yaphao chopmani yagulo Tripura ni bwkhak mokol kwlaijak tabuk Trinamool Congress ni. Oboni bagwi hasteni tongkwchang swbaimani bisingtwi hasteo dal bidal patimung sitra pati rwnani naharmungo hasteo phaimani Trinamool Congress ni adongrok. Obo haino kok silsamung tisawi Ambasani patimung sitrao kisaswk Trinamool Congress adongrokni mungwi Ambasa thanao khlaijakmani FIR. Patimungo chaitogwi naitukmungo ongkhorwi kwrak sal aichugo tei khorokba samung sitra tangnairokno romkha Ambasa thanani police. Romjaknairok wngkha Tamal Basu, Uttom Koloi, Miton Biswas, Pankaj Debnath tei Nitu Malakar. Kwrak sal diporo Dolai Hangkhor Dorbar nogo tisakha borokno police. Koktwma mankheno Dolai Hangkhor Dorbar nogo thangwi sogwikha West Bengal ni kerong montri Moloi Ghatok tei hasteni Trinamool neta Subal Bhumik. Romjaknairok jotono majra kwrwi borok, borokno nokni romwi tubujakha hwnwi sakha West Bengal ni kerong montri Moloi Ghatok. পাঁচজন কর্মীকে মিথ্যা মামলাতে গ্রেপ্তার করা হয়েছে এবং তাদেরকে আজকে কোর্টে পাঠানো হয়েছে। এবং এখানের অবস্থা এতই খারাপ, গণতান্ত্রিক কোনো পদ্ধতিতে আপনি কোনো কাজ করতে পারবেন না, কোনো রাজনৈতিক বিরোধী দল এখানে থাকবে না। যারা তৃণমূল কংগ্রেস করছে, তাদেরকে বাড়ি বাড়ি থেকে গ্রেপ্তার করে মিথ্যা মামলায় 307, 326, 392 নানা রকম ধারা দিয়ে তাদেরকে যাতে জেলে ঢোকানো যায়, সেই প্রচেষ্টা করছে। এবং তার জন্য আজকে আগরতলার থেকে হাইকোর্টের পিপি এই কেসে অবজেকশন দিতে এসছে। হাইকোর্টে বড় বড় কেস ফেলে দিয়ে আজকে এখানে স্থানীয় কোর্টে সেই হাইকোর্টের পিপি এসছেন, এই বেলে অবজেকশন দেবেন বলে। Tei khaksa phaising Tripura High Court ni Special PP Ratan Dotto sakha, khaknwi bwkhakni kok khnaui chaitogwi naimani yagulo saldokni bagwi jail custody rohorkha borokno Hangkhor Dorbar nok hwnwi. Court পাঁচজন আসামিকে আগামী 16 তারিখ পর্যন্ত জেল কাস্টডিতে পাঠাবেন এবং ওই দিন আবার আমাদের পুলিশ রিমান্ডের জন্য আবেদন ছিল, ওই আবেদনটাও ওই দিনকে আবার হিয়ারিং করবেন, আবার হিয়ারিং শুনবেন। আজকে প্রসিকিউশন তরফ থেকে আমাদের প্রায় 5 ডেজ পুলিশ রিমান্ডের দাবি করেছিলাম। ডিফেন্সের যে লয়ার, উনি বলেছেন যে তাদের একটু সময় দরকার এটার উপর হিয়ারিংয়ের জন্য। এই জন্য আগামী 16 তারিখ ডেটটা ফিক্সড করেছে। ওই তারিখ আসামিদের আবার কোর্টে নিয়ে আসবেন এবং পুলিশ রিমান্ডের যে আবেদনটা, এটার উপর হিয়ারিং হবে। আচ্ছা, কি কি ধারা, মানে, ধারা প্রয়োগ করা হয়েছে? সেখানে ধারা রয়েছে 120B, 307, 326, 427, এই ধারা, 392 of IPC. Of IPC. এর মধ্যে most of the sections are non bailable এবং cognizable offence. Ambasani simi Biplopni kokthum, Chini Khorang. Saltham romwi nok khungsani nok gantio kundli khunjak kwkhrang masa chibuk selesa. Koktwma mankheno chibuk selesano nainani bagwi a nogo kuthum laikha gana gini amchaini kwbangma lukurok. Paithago kwrak salo bolong bedekni adongrok phaiwi chibuk selesano tlangkha romwi. Patimung kwrak salo Agartala Purbo Araliani Choitala amchaio. Agartala Purbo Araliani Choitala amchaio nok khungsani nok gantio saltham romwi kutulia kundli khonjak kwkhrang masa chibuk selesa manmani patimungo srapsani bagwi kwmangma chalaikha amchaini lukurok. Nok bisingo chibuk koindrojak manmani koktwma khwnalaikheno chibuk selesano nainani bagwi a nogo kuthum laikha gana gini amchaini kwbangma lukurok. Patimungno twiwi sana thangwi nogo chibuk hapjaknai nukhungni nokphang sakha, saltham romwi nok gantini kutulia o chibuk selesa hwnwi. কতদিন ধরে এই সাপটা এই জায়গাটা? সাপটা তো আজকে 3 দিন যাবত এনে বয়ে বয়ে আছে। মা মনে করেন রান্না টান্না করে, অনেক অসুবিধা হয়। বাড়ির ছোটো বাচ্চা কাচ্চা আছে, তার লেগে ভিতর সমস্যা হয়ে যাচ্ছে না, তো বিরাট সমস্যা দেখতেছে। কবে দেখছেন আপনারা? এটা গত পরশু দিন থেকে দেখছি, মানে কবে আইসে বইছে তো এটা ঠিক করে কইতে পারি না। আমরা পরশু দিন দেখলাম, এইভাবেই জায়গাত বওয়া দিছে, বই দিছে, সুন্দর বইছে। একটু নাড়াচাড়া করে শুধু। জায়গা থেকে? জায়গা থেকে বইছে, লড়ছে না। জায়গা থেকে লড়ে না? জায়গা থেকে লড়ে। কি সাপ এটা? এটা কি সাপ তো বলতে না, তো আনকমন সাপ। যারা দেখছে তারা ওই তো ঠিক, আর আমি তো চিনা মতো তুলে দিই নাই। বা আমি বুঝিও না। ফরেস্ট অফিসের থেকে কি আইছিল লোক? না, না, আমি তো তার নাম্বার টাম্বার পাইছি না, বা আইসিও না তো, তার নাম্বার টাম্বার জানা নাই। ঠিক আছে, পাইছিও না নাম্বার। কোন জায়গা এটা? এটা পূর্ব রেলের চৈতন্যপাড়া। আপনার নাম? আমার নাম নির্মল বিশ্বাস। এখন কি করবেন এটা? এই সাপ এটা যদি এখন মনে করেন সরানো যায় তো এটা সবচেয়ে বেস্ট হইতো আর কি। তো বাড়ির ছোটো পোলাপানের এটা ভয় টয় আছে, কোন সময় ঢিল টিল মারে বা কোনো আক্রমণ করে, এখন এটা সরানো গেলে ভালো আছে। যে আজকে গত 3 দিন ধরে সাপটা এখনো পড়ে রয়েছে, কিন্তু যে আইসে কোন দিন কেউ খেয়াল করছে না। আচ্ছা, 3 দিন আগে দিন থেকে দেখতেছে, আজকে 3 দিন হয়েছে সাপটা রান্নাঘরে ঢুকে পড়েছে। বাড়ির ভিতরে প্রচুর পোলাপান আছে বা বয়স্ক মানুষও আছে, তারা রান্না বাড়া করে এটা। যত কোনো লড়েও না, চড়েও না, সময় তো আটকা আটকা মুখটা লাড়ে, ও দূরে দেখি। হ্যাঁ, এটারে অনেক কোনো রকম সরাবে কোনো বুদ্ধি নাই। মানে এটারে কিতা করণ যা, বা কোনো দিন আমরা ফরেস্টার পর্যন্ত, ফরেস্টারের কোনো ফোন নাম্বার সম্পর্কে আমরা কাছে নাই এটা। মানে এর লেগে আমরা যাইতেছি ফরেস্টারে কেউ যেতে যে কোথায় গিয়ে পড়ছে, মানে এই যে কোনো ব্যবস্থা করে। কি সাপ এটা? এটা সাপটা চেনা বড় মুশকিল। মানে সাপ নজর আর করছে না আমরা, কেউ চিনতে পারছে না। আপনার বয়সে যে এই সাপ আর দেখছেন? না, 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 আমার বয়স কেন, আমাদের বাবার বয়স, তারাও দেখছে না। আচ্ছা, এই সাপটাই প্রথম দেখলেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে যে একটা কোনো একটা ব্যবস্থা করতে হইব। কোন জায়গা এটা? এটা পূর্ব রেল চৈতন্যপাড়া। চৈতন্যপাড়া। Paithago kwrak salo bolong bedekni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha bolong bedekni adongrok. Paithago chibuk rummani latha bai khe khebwi bego dakha chibuk selesano bolong bedekni adongrok. Oboni yagulo twlangwi thangkha bono bolong bedekni adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no teibo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang.